Oke guys, jadi ini push box guys. Jadi ini tuh mati, nggak berfungsi si casannya. Kita cek pushbox yang di dalam dulu deh, letaknya tuh di dashboard gitu ya. Oke, jadi kalau lighter itu kodenya CIG atau ACC guys. Nah kebetulan kalau di espresso ini dia adanya ACC 2 15 ampere. Nah untuk ACC 2 itu kodenya itu ya guys 15 ampere paling luar, warna biru. Nah ini guys yang kerosnya tuh guys. Nah ini setelah buat cabut guys, kita lihat udah putus ya. Langsung aja kita ambil cadangannya di push box yang di mesin ya guys. Oke, nah langsung aja kita cari cadangannya ya guys. Nah ini yang 15 ampere. Nah ini dia yang 15 ampere. Kita ambil. Sorry, harus pakai tang. Terambil tang dulu guys. Nah lupa saya, kita pakai tang, ambil, tarik. Yep. Nah kita lihat, nah, kalau yang masih bagus itu ya dia nyambung guys. Nah oke, kita langsung pasang. Nah ini setelah kita pasang, ini dalam kondisi mati ya guys. Nah setelah itu kita coba nyalakan on ya mesinnya, kita on. Nah setelah kita ganti settingnya dengan yang baru, dia berfungsi kembali ya untuk power outlet atau lighternya. Oke, sekian, semoga bermanfaat. See you.